Aron, eins og segir hérna í kvöld á móti kanskje heldur kanskje slakara leið á pappírunum en svona hvað fannst þér þegar fengið út úr þessu leik? Ég verum við þetta hérna. Ég get búin að spila marga æfingaleiki, þetta þriðja æfingaleikurinn okkar. Og eða fjórði rétt sagt og hérna var fínt að fá sigur hérna í kvöld. Við vorum varnarlega mjög seinir í gang. Vorum seinir aftur í vörðina fyrsta korteri en svo svona lagaðist það. Vörðin fór að smella betur hann fyrir hálfleik 5-1 vörðin síðastu 15-20 mínútur tölvert betri seinni hálfleik þá vorum við að gera marga einfalda feila kannski í 6-0 vörðinni við erum þetta að reyna að spila okkur saman í báðum varnaraðferðum markvarslan kannski ekki nægilega góð til þess að hérna ná afgerandi sigri en við vorum samt komnir með 5 marka fórskot og hérna og nokkuð ágætis tök og hafa mikið fyrir því að skapa þetta fórskot þá sem að kannski hendum við og auðveldlega frá okkur í lokin erum að fá alltaf einföld mörg á okkur og hérna á móti ég finna afturhelding er með þannig lið að þeir ótrúlega baráttuglaðir og erum með hérna mjög fínt lið Svona, hvað finnst þér að þið með bæta kannski í eitthvað leik og svona hvert finnst þér að þið komnir svona með við Íslandsmótið svona að byrja eftir mánuð og svona, hvað standið þið? Það ágætis tími, þetta mesta búður búið að fara í líkamlega þjálfun þessum að vera undirbúnings og hérna núna svona að byrja þetta hérna tímabil að spila sig saman og fá tæmingar og svona til þess að fólkara við erum ágætis leið þannig sé við þurfum eins og vera alltaf að vera með þetta en það við þurfum að gefa okkur 100% í þetta og hérna og það varnarleikurinn fyrst og fremst sem á að skapa þetta hjá okkur og þá þarf maður að komast í vörn og hérna og við munum vinna hægt og rólega því að fækka feilunum. Tók eftir að Sigurbjörg Sveinsson var ekki með inn í kvöld, verður hann lengi frá? Ég, það bara óvita, hann hérna fór í aðgerð 20. júní og á ný, brjóstmeiðsli og hérna það kemur bara ljós þegar hann byrjar að fara í eitthvað ála og byrjar að æfa eitthvað á nýðið handbolta þá hérna, þá kemur ljós hvernig nýðið reagerar á það en það Það er óvíst, við vitum það ekki núna en við vonum eftir því að það komist að byrja að æfa með okkur í október kannski. Er stefnan tekin á alla titla á tímabilinu? Ég held að hérna, stefnan sé tekin á það er að vinna næsta leik, vinna eitt leik í einu og hérna, að vinna alla titla það krefst ótrúlega mikil það er allt að smella og við vitum það, við höfum gert það einu sinni og hérna, það þurfti margt að fungera þá og ég tek ekki svo stór orðið fyrir mig. Takk fyrir þetta, gangi ykkur vel.